Tyler Roberts oedd capten llwyddiannus Cymru yn ôl yn 2014 y flwyddyn ola i Loegr gystadlu am y darian hynafol. Flwyddyn yn ddiweddarach efo Gweriniaeth Iwerddon yn cymryd lle Lloegr, Ethan Ampydwyd yn arwain dathliadau'r Cymru ifanc yn 2015. Mae'r gemau gyd yn cael eu chwarae yma ym Mharc y Glowyr efo tîmau dan 1/15 gwlad yn herio ei gilydd yn ystod yr wythnos, ac mi gafodd yr Alban y cychwyn gorau posib i'w hymgyrch wrth roi 4 gol heibio Gweriniaeth Iwerddon ar ddechrau'r gystadleuaeth. Deiliaid y darian Gogledd Iwerddon oedd gwrthwynebwyr cyntaf Cymru a'r ymwelwyr o'r Ynys Werdd gafodd y gorau o'r hanner cyntaf. Chwarter awr i mewn i'r gêm, bagliad Ben Hammond ar Jamie Donnelly yn ildio cico'r smotyn i'r gwyddelod. A Donnelly hun yn cam ymlaen ac yn canfod y gornel i roi i dîm ar y blaen. Connor Scannell, torri fewn o'r asgell ddena. Yn disgwyl am y cymorth, mae'r cefnwr de Brody Spencer di mentro ymlaen. Dyma fo Spencer i fewn i'r cwrt yn gry ac yn gadarn y croesiad. Sgyfeiriad Carfyn ar peniad! Arbediad rhagorol gan Tyler Evans. Y golwr o glwb Abertawe yn rhwystro gol sicr i Ogledd Iwerddon am arbediad. Cigrydd i Gymru, Joel Cottrell sydd drosti. Cottrell i gefn o'r hwyd ac mae Cymru'n gyfartal. Un arall o deulu'r Cottrells yn gadael i farc ar y llwyfan rhyngwladol. Ben Purcell, y ball letraws y peniad, lle mae hon yn mynd i syrthio. Cian Jenkins ar y cynnig cyntaf, taro'r postyn mor anlwcus. Y postyn yn achub Gogledd Iwerddon. Zach Williams dros ben yr amddiffyn, tydi Ruben Davies ddim yn cam sefyll. Davies i'w hennill i! O, fymryn heibio'r nod gan Davies. O, Cymru sydd wedi cael y gorau o'r ail hanner, mae hynny'n sicr. Dydd Merchar a gyda ser y byd pêl-droed yn gwylio, prin oedd y cyfleoedd rhwng yr Alban a Gogledd Iwerddon. Jackson Copac yn taro'r postyn a Jamie Donnelly yn methu o 6 llath i'r gwyddelod. A Kieran Offord yn taranu ergyd dros y trawst i'r gleision. A chyn ail gem Cymru yn erbyn y Weriniaeth, roedd na dipyn o hwb i'r garfan wrth i Ryan Giggs ymweld ar ystafell newid i ddymuno'n dda iddyn nhw. But work together as a team, work hard and enjoy it. Let's get the result. But the most important thing is enjoy it, express yourself. I'r cochion lwyr reoli'r hanner cyntaf, prin oedd y cyfleon, Ruben Davies yn penio'n syth at Rhys Byrne yn y gol i'r ymwelwyr. Ac ymdrech Cameron Congreve yn cael ei chlirio oddi ar y llinell, wrth i Ryan Giggs a'i dîm hyfforddi wylio o'r ystlys. Ond wedi troi, roedd yr hyder yn cynyddu. Aaron Bennett ar arwydd, y gig gornel at y postyn agosa. O, mae holl bordwodd at y postyn cefn, lle mae Kyle Dixon yn disgwyl amdani ac yn sodro'r bêl i gefn y rhwyd. Cymru ar y blaen yn haeddiannol. Iwerddon yn methu a chlirio ac amddiffyn o'r Abertawe yn gyrru'r bêl i gefn y rhwyd. Yr hyder yn amlwg yn chwarae Cymru rwan. Zachary Bell yn gadael i'r bêl na redeg. Dyma Morgan Williams, pas hyfryd yn rhyddhau Chris Popoff. Gwych gan Popoff! A dyna'r ail i Gymru am gol gan flaenwr ifanc Manchester United. Ond oedd y symudiad yn wych hefyd. Popoff yn ei gorffen hi'n gelfydd. A Richard Williams di mwynhau honna'n sicr. Bêl at Zach Williams, capten Cymru. Williams i redeg tuag at yr amddiffyn. A mi oedd i gadael nhw'n i gysgod Williams y croesiad isel. O, ar sodliad hirllug gan Popoff yn sgorau ail o'r pnawn. Trydedd i Gymru. Wel, mae hwn yn dipyn o chwaraewr ac yn un i wylio, swn i'n ddeud. Popoff. Bas chydig tu ôl i Bennett. Bennett yn addasu gorff ac yn rhyddhau Jenkins Davies sy'n cael ei lorio'n ddi-seremoni gan gapten Werddon Dara Reilly. Ond mae o'n honni i fod o wedi cael y bêl, ond dim ond ar ôl baglu Jenkins Davies. Dwi'n credu mai fo sydd am gymryd y gic yma hefyd. Jenkins Davies yn isel o fymryn yn lwcus.
ond mae'n fuddugoliaeth swmpus I Gymru. Overall, it's been a really good team performance. We've got a really good scouting system, and I try and have that communication with the younger age groups, and we're all singing from the same hymn sheet. So when the players do come up to the first team, they make that step up. It's not a big surprise. Felly, 2 gêm ar ôl a phopeth yn dal yn y fantol, efo Cymru a'r Alban ar y frig y tabl efo 4 pwynt yr un. Bydda buddugoliaeth i'r naill dîm neu'r llall yn cipio'r Victory Shield am eleni. Ac mae un arall o fawrion y gêm, Ian Rush, yn ysbrydoli'r Cymru ifanc yn y stafell newid cyn y gêm. Ond tydi gobeithio'n Gogledd Iwerddon ddim drosodd. Petai'r gêm rhwng Cymru a'r Alban yn gorffen yn gyfartal, mi fydda buddugoliaeth iddyn nhw yn erbyn y Weriniaeth yn golygu fod 3 thîm efo 5 pwynt yr un, a'r 2 gwlad yn rhannu'r darian am 2019. Efo'r 2 gêm ymlaen ar yr un amser, y Weriniaeth yn Icrys y Gwyn sgoriodd gynta gyda Cian Kelly'n rhoi tolc I obeithio'n y Gogledd wedi 19 munud. 10 munud yn ddiweddarach roedd hi'n gyfartal wrth I Matthew Carson union i'r sgôr yn arbu'r Ynys Werdd. Ac wrth i'r egwyl agosau, mae'n ddi-sgôr rhwng Cymru a'r Alban. Zach Williams yn gry yn adennill y bel I Gymru. Williams at Aaron Bennett. Mae'n meddwl am ergydion gwneud hynny am Murray Johnson yn ymestyn ac yn arbed. Mae'r bygythiad dal yno I Gymru. Cian Ashford. Dyma pop-off, traed sydig a pop-off, a'r ergyd I gefn yr hwyd i'r gornel isa gan Chris Pop-off, mae wedi gwneud ti eto. Gol wych arall gan Pop-off yn symud y bel na'n sydyn ac yn chwipio'r bel ar draws y gol. Josh Adam i'r Alban, creu chydig o le ar ergyd. Oedd y gyffyrddiad pwysig y fanna gan Tyler Evans. Matthew Anderson y gig gornel yn uchel. Ac Adam Brooks ar peniad rydd a Brooks yn methu ar yr ail gyfle hefyd. O, mae o'n gwybod. Mi oedd honna'n gyfle I raidd union i'r sgôr i'r Alban. Jay Cottrell, codi ben, mae di gweld yr hediad gan Bennett, y bast I mesur yn berffaith. Bennett, mae'r cymorth yna, Ruben Davies yn cyrraedd. A Jeremiah Mullen yn rhwystro'r ergyd. A fydde o bosib wedi sicrhau'r darian I dîm Richard Williams. Kieran Offord at Letsosa. Mae angen I Gymru ddal I tir rwan. Dyma Josh Adam heibio I ddyn yn ôl, mae'n mynd at Brooks. Brooks ar ergyd, y gwiriad, Letsosa! Y foli'n dod ar Alban yn gyfartal. A dim ond 7 munud sydd ar ôl yn y gêm. Y gêm yn gorffen yn gyfartal, felly Cymru a'r Alban efo 5 pwynt yr un. Gol yr un oedd hi yn y gêm arall hefyd. Gogledd Iwerddon yn gorffen ar 3 pwynt. Hyn yn golygu fod Cymru a'r Alban yn rhannu'r Victory Shield eleni. Tybad faint o'r criw yma fydd yn dilyn ôl traed chwaraewyr fel Ethan Ampadu, Tyler Robert, Rabi Matondo, Matty Smith a Ben Woodburn. Chwaraewyr eraill sydd wedi gwneud I marc yn y gorffennol yn y gystadleuaeth yma.